Архонкӕйы рынчындон бындурон цалцӕджы фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта. Фӕзынд дзы ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Нырыккон уавӕрты медицинон лӕггӕдтӕ кӕндзысты Архонкӕ ӕмӕ сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 35 000 адӕймаджы бӕрц. Медицинон уагдон ног уавӕрты куыд кусы, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цалцӕггонд райдзаст палатӕты фыццаг пациенттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ног уавӕрты се нӕниздзинад хуыздӕр кӕнын ӕхсызгондӕр у. Тынг ӕвзӕр дзы уыди, зӕронд больницӕйы ацӕуӕнтӕ дзы нӕ уыди, къахӕвӕрӕнтӕ дӕр тынг бацӕуӕнтӕ никуыдӕм уыдис. Тынг дзӕбӕхгонд сты йе йӕ ацыд дӕр, се рбацыдтӕ дӕр, сӕ ахизӕнтӕ дӕр, иуы дӕр тынг дзӕбӕх. Даже дзы лифт дӕр ма куы скодтой мӕ тынг дзӕбӕхгонд сты. Архонкӕйы рынчындоны терапевтон хайады ис 14 палатӕйы. Ис дзы гинекологон ӕмӕ паллиативон хайӕдтӕ дӕр. Хуыссынц дзы уӕззау рынчынтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ рынчындоны хуыссӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр сты. Фӕндзай бӕсты дзы ныртӕккӕ ис 56 бынаты. Дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Стационары рынчынты бон у хъӕугӕ иртӕстытӕ ацӕуын дӕр. Фӕзынд дзы ног кусӕнгӕрзтӕ, УЗИ-йӕн аппарат, флюорограф, рентген ӕмӕ ЭКГ-йӕн дыууӕ аппараты. Получили два новых электрокардиографа. Один переносной, один стационарный. 12-канальный электрокардиограф, очень удобный. Благодаря новому аппарату мы, процедура протекает намного быстрее, удобнее для больного. За несколько секунд даже мы можем снять электрокардиограмму. Не собирается очередь для больных, удобно по времени. Процедурон кабинет сифтонг кодтой хостӕ уазалгӕнӕнӕй ӕмӕ стерилизаци кӕнынӕн сӕрмагонд скъаппӕй. Рынчындоны лабораторийы дӕр уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Ныртӕккӕ дзы ис хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, специалисттӕн та ис хицӕн кабинеттӕ. Раньше у нас было одно помещение, мы сидели. Раздӕр фондзӕй куыстам иу бынаты, ныртӕккӕ поликлиникӕ ӕмӕ биохимийы специалисттӕ хицӕнӕй кусынц. Ис нӕм уазалгӕнӕн ӕмӕ стерилизацигӕнӕн скъапп, стӕй центрифуга. Се ппӕт дӕр иу ран сты. Ӕмӕ нын афтӕмӕй кусын ӕнцондӕр у. Архонкӕйы рынчындоны ӕвӕрынц, пъланмӕ гӕсгӕ цы пациентты снысан кодтой, уыдоны. Тагъд ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны ардӕм нӕ ласынц. Ӕвӕстиат уавӕрӕн дзы сифтонг кодтой сӕрмагонд палатӕтӕ. Нуртӕкки дӕр уже сӕхуӕдтӕ сӕ фӕйдтайтӕ хъӕбӕр довольни нцӕ сӕ условитӕй, сӕ бунӕттӕ син хъӕбӕр исрӕсугъд кодтонцӕ, рӕсугъд дзурдтӕ исӕмӕ дохтиртӕ дзорунцӕ, лигъз Удта син ци нӕ бон ӕй, уой дӕр кӕнӕн нӕ хе не вгъау кӕнӕй, уотемӕй. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй, конечно, нӕ сӕйгитӕ мах фӕрци цубур рӕстӕгмӕ хӕдзарӕмӕ дзӕбӕхӕй куд цӕуонцӕ, уой. Рынчындоны медицинон лӕггӕдтӕм ӕрбацӕуынц горӕтгӕрон районы галиуварсы цӕрджытӕ, Ногир, Джызӕл, Дӕргъӕвс, Хъобан ӕмӕ Хохы Санибайы цӕрджытӕ, ӕдыппӕтӕй 35 000 адӕймаджы. Се ппӕтӕн дӕр ныр фадат ис медицинон ӕххуыс бакӕнын ӕххӕстӕй. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.